Nihin chan ṭha chan sunglawi a kan petu kan biami kan Pathian min thangṭhat si ko seh. RVA in Pathian bia thazaang a latu nan dihlak cungah a thar in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin bupi nih thlarau thazaang laknak ding caah Baibal a kan thimpiakmi lamkaltu a ngan 28 a hme 16 in 30 tiang, Thawngṭha bia Johan a ngan 21 a hme 20 in 25 tiang, Peter nih a hung i mer i Jesuh dawmi zultu nih a zulh hna kha a hmuh. Cu pa cu rawl an ei lio i Jesuh hngawh in a um i, Bawipa, ahodah nangmah rawitu cu a si lai? tiah a haltu kha a si. Cu pa cu Peter nih khan a hmuh tikah, Hi pa hi tah zeitindah a si lai? tiah Jesuh kha a hal. Jesuh nih cun ka ra ṭhan tiang a nun kha ka duh. A si ah cucu nangmah caah zeidah a poinak a um? A zultu ka zul ko, tiah a leh. Cu bia cu zultu pawl sinah khan a thang i, kha zultu kha a thi lai lo, a ti duhnak a si tiin a sullam an i lah. Sihmanhsehlaw Jesuh nih khan a thi lai lo tiah a chim lo. Chimmi cu ka rah tiang a nun ka duh a si ah, cucu nangmah caah zeidah a poinak a um ti tu hi a si. Hi pa cu zultu a si i hi thil hna a chimtu le a ṭialtu zong a si. A chimmi cu a hman ti kha kan hngalh. Jesuh nih a tuahmi a dan tampi a um ko rih. A dihlak in pakhat hnu pakhat in ṭial si hna sehlaw an ṭialnak cauk cu vawlei nih hi a tlung hna hnga lo tiah kaa ruah. Bawipa thawngṭha bia a si. Nanmah caah a poinak a um maw timi in thazaang la hna usih. Peter nih Johan hi Hmailei ah zeidah a lawh lai timi kha khuaruahhar ngaiin a zoh. Cucaah Johan hi zeitindah a si lai tiah Jesuh kha a hal. Jesuh nih ka ra ṭhan tiah a nung lai tiah a ti. Jesuh nih Peter cu a thawh i, Midang kong na lungre thei hlah, a zultu ka zul ko tiah a ti. Hiti a chim duhnak cu mi kong kan chim lai lo, mi zei kan rel lai lo a ti duhnak kha a si lo. Nihin zumtu hna nih biapi in ruahter a kan duhmi cu Timote kuakhan ah a ngan pahnih a hme pali chungah mi vialte nih khamhnak an hmuh nakhnga le biatak a hngalmi an si nakhnga hi biapi deuh in ruahter a kan duh. Pathian nih thluachuah a pemi hna kha hnachuahnak kan ngei lai lo, ziarngenak kan ngei lai lo. Minung nih hmailei ah kan tong hngami, kan hmuh hngami thluachuah vialte cu Pathian kutchung lawnglawng ah a ummi a si. Cucaah Peter cu ka zul ko tiah a ti. Mithiang Paul nih nan unau a tluktertu si hlah u ti. Rom a ngan 14 a hme 33 in 14 chung. Galati a ngan paruk a hme 10. Caanṭha nan ngeih fate mi cungah ṭhatnak a tuah khotu si i zuam u a ti. Bawipa a dawtnak, Bawipa a vel a thluachuahnak cu na hawikom caah a poinak a um maw? Nanmah caah tah a poinak a um maw? Cucaah Jesuh hnuzul khotu si i zuam u sih. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm.